ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi summa ila jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin summa ila jami'i abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa masyayikhina wa muallimina wa dhawil huquqi alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syai'ul lillahi walahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sallimna wal muslimin وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وحققنا بالاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa a'ada alaina min barakatihi wa amiddana bi asrarihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-allamatu Ibnu Hajarin rahimallahu ta'ala fi kitabis syahadat minat tukhfah yajuzu aidarbuhu wastima'uhu li ursin. Daune Imam Ibnu Hajar ngimnika wa yajuzu lan wenang aidorbuhu tegese apa mukul terbang wastima'uhu lan amrih ngrungokaken duf li ursin krana manten krana walima manten. Jadi merayakan pernikahan dengan dibunyikan terbang dan suara-suara nasyid yang religi yang mengingatkan keagungan Allah dan kemuliaan Nabi dalam rangka kegembiraan kesyukuran pernikahan niku dibolehkan. Tentu alat yang digunakan sebagai merayakan hari pernikahan atau napa menika terbang niku nggih alat sing dimubahkan, alat sing boten dilarang. Lah alat sing boten dilarang untuk merayakan perayaan pernikahan dalam wujud terbangan niku nggih
kados rebana niku nggih. Niku. Dene alat sing kados napa menika mizmar nggih. Mizmar niku nggih jenis alat musik yang dibunyikan dengan cara ditiup. Nah, dengan cara ditiup dan akan berbunyi dari tiupan yang kuat niku wau. Terus napa menika boleh menyertakan dalam pernikahan wau kegembiraan dalam wujud memukul terbang atau membunyikan suara-suara yang mengiringi acara manten wau yang bersifat mendekatkan kepada Allah atau mengagungkan nama Rasul. Nah, tapi alat yang digunakan itu yang sekira tidak diharamkan. Nah, kados duf atau hirbal, bahasa sederhananya nggih terbangan niku. Tapi kalau semacam mizmar ya, mizmar itu alat yang bisa berbunyi dengan ditiup kuat-kuat. Nah, napa niku jenenge seruling ta apa lah, niku mboten kantuk. Atau autar gitar ya, jenis alat permainan musik. Nah, niki tidak dibenarkan ngoten niku. Nah, yang demikian itu li'annahu krana setuhune Kanjeng Nabi iku akara nyetujoni takrir nggih, nyetujoni sapa Kanjeng Nabi. Nyetujoni niku dalam arti Nabi tidak perintah tapi tidak melarang, mengetahui dan tidak memberikan teguran. Nah niku takrir. Juwairiyatin ing pira-pira wadon enom dorobna kang mukul sapa tonabu sapa juwairiyat bi kelawan duf khinabana nalikane garwa menikah sapa Aliun Sayyidina Ali bi Fatimata kelawan Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Karoma muga-muga mulyakaken Allah sapa Allah wajhauma ing zati Fatimah lan Ali, Sayyidina Ali lan Sayyidatina Fatimah. Jadi Sayyidina Ali kali Sayyidina Fatimah nalika pernikahan niki nah spontan kaum wanita saat itu merayakan dengan memukul rebana atau terbang niku wau. Ya semacam qasidah nggih, tapi tidak diiringi dengan alat yang diharamkan wau. Nah, dari sini memberikan justifikasi kalau merayakan pernikahan dengan dipukulkan terbang niku termasuk bentuk syiar pernikahan sebagai bagian dari woro-woro ya, yang itu diperintahkan. Di sisi lain wonten hadis ingkang sahih ingkang dipun riwayataken saking Imam Al-Bukhari ingkang berbunyi a'linu hadzal nikah waj'alu fil masajid wadribu alaihi biddufi sanadu hasanun. Jadi wonten hadis ingkang tergolong hadis hasan ingkang bunyinya a'linu hadzal nikah. A'linu
viralkan cara sak mangkin niku. Umumkan, jadi beritahukan kepada halayak ada nikah ing ikilah nikah tegese nikah sing pun resmi. Akdun nikah maksudnya niku weruh wong akeh iso. Benten kali ngelamar, lek ngelamar niku aja weruh wong akeh, cukup beberapa orang. Karena namanya melamar niku kan dereng karuan diterima. Ngoten. Meminta istilahnya. Tapi lek wis menikah niku kan pun sepakatan tinggal bundeli, makanya akdun niku bundeli tinggal ngikat. Wadribu alai biduf waja'alu fil masajid, malah lek saged ten panggenane ten masjid ya. Karena masjid niku luwe mulia-mulyane bumi, khairul biqa masajiduha. Panggonan sing paling apik, sing paling mulia niku masjid. Ya, karena di sana tempat berzikir, tempat mendekatkan diri kepada Allah. Orang masuk masjid disunahkan suci karena disunahkan tahiyatul masjid. Nah, sehingga kalau masuk masjid pun harus kaki kanan didahulukan. Nah, dan tidak boleh ada persepsi negatif di dalam masjid. Wasyarul biqa aswaquha, lale tempat sing kirang sae niku pasar, dalam artian karena di situ identik orang itu kadang berbohong, kadang ngurangi timbangan. Nah, tapi bukan mutlak nggih. Sekiranya ahlus suk niku mencerminkan pribadi-pribadi yang soleh sedaya nggih sae, ngoten niku terkait dengan keadaan biasa. Tapi mboten berarti terus wong nang pasar iku goro kabeh ngoten. Wadribu alai bidufi. Nah, dan dirayakan dengan memukulkan terbang di wauduf niki wau. Nah, bahkan Imam Al-Baghawi mengambil kesimpulan dari hadis dan dawuh-dawuh para ulama niku mengatakan annahu sunnatun fil ursi wa ghairi. Bahkan memukul terbang niku sunnah tidak hanya dalam walimah manten tapi juga walimah yang lain. Nah, ini berarti kebanyakan ulama menganggap niku hal ingkang prayogi dan sae dengan bersandar pada hadis-hadis Nabi sallallahu. Memang hadis-hadis tentang anjuran memukul terbang atau rebanan itu tergolong hadis yang doif, tapi doifnya itu dikuatkan, ada syahidnya, ada tabi'nya dari hadis-hadis yang lain, sehingga cenderung kuat menjadi setidaknya hadis hasan. Nah, kecuali kalau dalam perayaan niku enten hal ingkang dilarang. Nah, enten rentetan lain yang menjadikannya dilarang. Nah, maka keharamannya bukan zatnya duf niku tapi wonten penyertaan lain menika. Nah, wa istahabu idzarun nikah, termasuk disunahkan melahirkan pernikahan wau. Salah satu di antara tujuan niku wau untuk menunjukkan bahwa yang bersangkutan telah resmi sebagai pasangan suami istri. Qala alaihi salatu wassalam, faslu ma bainal halal wal haram ad-dufu was-sautu.
Faslul ma utai kang misahaken bainal halali antarane perkara halal wal haramilan haram. Tegese sarana media untuk menunjukkan membedakan mana yang sudah halal dan yang semula haram sekarang halal. Ini ku adufu terbang wasautulan suara tegese ngene ku memukul rebana atau terbang lalu membacakan madaih atau qasaid atau nasyid yang menunjukkan keagungan tentang anugerah Allah, kebesaran Allah, keagungan Nabi lah. Artosipun perintah untuk mensiarkan pernikahan menika enten dasar hadisipun. Antara lain ugi kados hadis ingkang kita waos kala wau, a'linu hadzal nikah waj'aluhu fil masajid wadribu alaihi biddufu. A'linu nyumrambahakenna utawa ngumumakenna utawa ngumandangakenna tegese weru-weruna hadzal nikah ing ikilan nikah waj'alu lan dadiaken sira ing hadzal nikah fil masajid ing dalem pira-pira masjid. Diselenggarakan di masjid akdu nikahnya. Wadribu boten no masjid nggih musala nggih. Nah, musala. Wadribu lan mukul sira kabeh alai ing atase hadzal nikah bidufufi kelawan terbang niku wae. Kelawan terbana utawa terbang. Nah, dari sini sebenarnya Islam itu juga membenarkan adanya napa menika ghina atau lagu-lagu tahoni nanging ten mriku boten wonten unsur hal yang diharamkan oleh Allah. Nah, baik terkait dengan alatnya maupun dengan mughonninya atau koriknya niku sing membacakan lagu niku. Dan seperti itu yang pernah dilakukan di zaman Nabi. Nah, saat pernikahan Sayyidina Ali kan Sayyidina Fatimah niki. Memang secara umum pernikahan itu sunah-sunahnya banyak mengacunya bersandarnya kepada pernikahannya Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fatimah. Jadi bisa dikatakan pernikahan Sayyidina Ali dan Fatimah niku fenomenal, penuh sejarah karena menjadi napa menika rujukan pelaksanaannya ya oleh para umat setelahnya. Dan memang dari Sayyidatina Fatimah inilah anak cucu Nabi menika dilahirkan, dari Sayyidina Hasan, dari Sayyidina Husain dan seterusnya. Wahitanin lan walimahitan. Walimahitan juga sunnah dirayakan dengan niki memukul duf niki wau. Li anna Umar krana sunne Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, radhiya muga ngridani sapa Allah anhu saking Sayyidina Umar, iku kana Allah Sayyidina Umar iku yukiru, iku nyetujoni, ngakoni, netepaken sapa Sayyidina Umar hu ing napa menika darbuduf atau darbudufuf fi ing dalam khitan kan nikahi kaya
sunai dorbud dufuf ing dalam pernikahan. Jadi walimah khitan, walimah napa menika sunate anak nggih. Nah, niku sae diwontenaken niki nabu terbang, nabu rebanan niki wae. Wa kadza ghairuhuma wallahu a'lam bissawab. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah al-aman min zawalil iman wa min fitnati syaitan ya qadimal ihsan kam laka alina min ihsanikal qadim ya hannan ya mannan ya rahim ya rahman ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi wardudu ilayya inda ihtiyaji. Allahumma inna nas'aluka imanan daima wa lisanan sadiqa wa qalban khashi'a wa badanan sahiha wa umran tawila wa waladan saliha wa rizqan wasi'an halalan tayyiba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad.